Bankada opozisaun iha Parlamentu Nasionál ezije Estadu atu hatán imediatamente ba deklarasaun Guiné-Bissau ne'ebé trata líder sira iha Timor-Leste. Segunda-feira ne'e, liuhusi reuniaun plenária, bankada opozisaun levanta kestaun kona-ba polémika iha média sosiál liga ho deklarasaun Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé konsidera tentativa golpe Estadu iha Guiné-Bissau iha fulan Novembru ne'e, tanba nasaun ho Estadu ne'ebé failadu. Ho deklarasaun xefe governu Timor-Leste ne'e, hetan reasaun husi governu tranzisaun Guiné-Bissau, hatudu indignasaun no repúdiu ba deklarasaun refere. Tuir komunikadu ofisiál husi Ministériu Negósiu Estranjeiru Guiné-Bissau, konsidera deklarasaun hirak-ne'e hatudu falta dignidade no postura polítika no morál husi Xanana Gusmão atu avalia realidade institusionál nasaun ne'e. Autoridade sira iha Bissau mós konsidera difisil atu komprende oinsá figura sira ho perfíl hanesan ne'e bele kaer responsabilidade lideransa iha organizasaun internasionál hanesan Comunidade Países da Língua Portuguesa, CPLP. Enkuantu Primeiru-Ministru Xanana Gusmão deklara, tentativa golpe Estadu iha Novembru iha Guiné-Bissau ne'e hatudu katak nasaun ne'e hanesan Estadu failadu no presiza ajuda atu dezenvolve demokrasia no direitus umanu. Ho deklarasaun hirak-ne'e, bankada opozisaun Fretilin ezije Estadu tenke hatán imediatamente ba deklarasaun Guiné-Bissau ne'ebé trata Timor-Leste. Labele husik liu de'it situasaun sira-ne'e, hodi Guiné-Bissau trata líder sira iha Timor-Leste tuir sira-nia hakarak. Aleinde ne'e, husu atu iha futuru presiza uza linguajen ne'ebé di'ak no apropriadu, hodi hametin no haburas relasaun ho nasaun seluk, liuliu ho nasaun membru CPLP no ASEAN. Governu Timor-Leste, Estadu Timor-Leste tenke hatán imediatu ba Guiné ninia deklarasaun ne'e. Labele husik oportunidade ema trata fali ita hanesan ne'e, dehan fali ita-nia líder sira loke fali fatin prostitusi ne'e. Rezultadu ita gaba loos dehan ita ba be go internasionál ba mai mak ida-ne'e. Rai ida-ne'e sosa ho ruin ho raan, para husik ema atu trata ita halimar. Partidus polítikus sira hotu-hotu tenke ko'alia. Labele ema hotu-hotu nonook fali iha momentu sira hanesan ne'e. Labele husik nasaun ida ko'alia ita à vontade hanesan ne'e. Diplomata sira tenke ko'alia buat ruma. Ita tenke ko'alia. Tanba vizita ne'e mak sai demais, sai overacting ne'e mak ita tenke simu ninia konsekuénsia sira hanesan ne'e. Labele husik situasaun hirak-ne'e nonook. Husu ba Estadu tomak, ita tenke hatán. Prezidente nian ne'e. Liga ho asuntu ne'ebé ke virál. Ha'u hanoin dentro prinsípiu iha organizasaun ki'ik boot, liuliu fatór ida be atu dehan CPLP nian, fatór internu kada nasaun ne'e di'ak liu ita labele perde enerjia mós. I labele insulta mós. Porque insulta ema iha públiku ne'e ladún loos. Ne'e regras diplomasia nunka iha hanesan ne'e. Pero entaun ne'e ajuda malu ne'e normál. Uluk mós ema ajuda ita kuandu ita iha situasaun difisil. Ne'ebé ita labele tanba de'it ita fó osan ne'e la loos. Iha situasaun ne'ebé ita labele, ema ajuda ita. Sein rezerva. Ne'e buat ida. Agora ita ajuda malu ne'e buat normál. Agora ke labele fase malu iha média públiku. Ne'e mak la loos. Ne'ebé ha'u hanoin katak ba oin karik, diplomata nivel nasionál ka internasionál tenke uza linguajen ne'ebé ke di'ak, para bele dehan relasaun ne'e atu haburas hametin ba. Ne'ebé CPLP parte ita-nia organizasaun ne'ebé ita tama, asa tan ita lidera fali G7 Plus, ita tama ona ASEAN. Ne'ebé ha'u hein katak kualkér líder de karakter nivel internasionál ka nasionál tenke uza linguajen ne'e ke apropriadu, para ke naran Timor labele sai fali ema ida rua nia hahalok, sai fali naran Timor ne'e fali hanesan ho predikadu oioin fali. No daudaun ne'e Primeiru-Ministru rasik hato'o ona deskulpa ba Estadu Guiné-Bissau liga ho ninia deklarasaun refere. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.